Бисмиллахир-рахманир-рахим. А хӀинца суна хьо вовзийтахь? Сулейманов Рамазан Зиаудинович. Муьлхачу хенара ву? 1935 год. А муьлхачу юьртахь вина ву? Село, Веденский район, село Таузен. Таузен, а. Дика ду, Рамзан, тӀаккха хӀинца ваши хӀокху Тевзанахь ву дуна. ТӀаккха хӀинца хьайн дагадогӀучу кепара дуна, вай баккхийчара хӀара Тевзан муха кхоллаеллера, оцунна дерг ахь иштта жима дийцича, цул тӀаьхьа вайшимма къамел иштта дӀадийр дара-кх вай, Рамзан. Тевзана оцу Элстинжара охьабаьхкина вежарий, ши ваша, цара йиллина ю. Элстинжара. Вай хӀинца дехьа йолу Элстинжа юьртара баьхкина бу или араюххера баьхкина бу? Араюххе баьхкина бу Элстинжархьа. Араюххе. Элстинжархьа, араюххе. Араюххе баьхкина бу. Йо, араюххера хӀара юрт бежнаш, цхьа зуда хилла, иза дерг подряд дийца мега? Дийца, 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 дийца. Зуда хилла, оцу вежарийн йиша хилла, маре а ца йоьдуш Ӏаш. Бежнаш кхобуш хилла даим. ТӀаккха цуьнан бежнаш хӀокху хийсте охьаоьхуш хилла. Кхетий, тӀаккха йо, оцу и хотне, и эццахь йолу и участок баш, реза болуш хилла хир бац. ТӀаккха йо, хӀокху метте четар тоьхна, шен малхана, иза шен хиам йолуьйтуш, шен бежнаш дажош лелаш хилла и зуда. ТӀаккха и четар тохар бахьанехь, юха цо хаттар дича, тенга до, Тевза йолчу доьлху бохуш, цуьнах аьлла ду и Тевзина. ХӀа, Тевзина цунах аьлла. Зудчун цӀарах. И зуда дуна, шу тайпана хилла? Тхан цӀийнан хьалхара хилла. Шу дуна, Сулеймановайра оцу. Сулейманов Шуайб, оцу Мустапин. Церан йиша хилла хир ю-кх иза. Оцу церан хьалхара дуна, церан хилла. Хьалха. Нийса ду, мегар ду тӀаккха, Рамзан. ХӀинца оцу араюххехь дуна, Таузен кӀотар аьлла, исторехь яздина яра и. И кӀотарш яра цигахь. ХӀа, яра. И оцу кӀотар мичара хьабаьхкина и, хӀинца Элстинжойца, оцу кӀотар мичара хьабаьхкина? Нашхара хьабаьхкина. Нашхара хьабаьхкина. Нашхара. Нашхара хьабаьхкина, Нашхара хьабаьхкича, уьш Элстинжа баха баха охьахевшина. ТӀаккха ю Элстинжара сехьа хӀокхуза вай сехьа бевлла, бевлли? Бевлла, Элстинжара тӀаьхьа кӀант зуда ялош, хӀокхуза охьахаа олуш, охьахаош, хотнечу эхаш, хӀокху Тевзина, и шен кӀентий охьахаийна, ховшийна цара. Оцу вежарша. И цигара охьайогӀуш ю и силсила олий цуьнан. ХӀа, олу, хӀа, олу, хӀа. ТӀаккха и зуда, и бежнаш кхобуш, и церан йоӀ хилла, и церан. Цунах, Мегар ду, Рамзан? Даьхни лелош хилла. Мегар ду, кхин хаттар ду, оцу агӀор ду. ХӀинца уьш оцу ламанца Ӏаш хенахь, муьлхачу меттахь шен Ӏер-дахар долуш бехаш хилла, хӀинца Элстинжа шу тайпана нах цигахь? Цигахь бан? ХӀа, церан меттигаш мичахь хилла ламанца? Ламани? Ламанца мичахь хилла? Лам, хӀара вайн лаьмнаш дуй, Сани-Корти, Билти, бохуш, и кӀотарш яра цигахь. Цигахь шайн даьхни, ша долу хӀума лелош, оцу вежарий хьабевлла бу хӀокхузара Элстинжой, ша берг. Оцу КӀентий багийна арахь муьлш Ӏийна? КӀентий багийна аре муха йогӀу аьлча, и КӀентий багийна. Цигахь дуна, хӀинца шу хьалхара дай буй, масала дуна, хӀинца хьаоьцур вай Мустапа некъе. Шу уьш, хьуна дагахь баккхийчара мичахь ламанца латтарш мичахь хилла, хӀун лелош хилла, кӀотарш хилла церан, ца хилла, даьхни хилла, хӀун хилла, цуьнан дага дийцахь? Даьхни хилла, тӀаккха мичахь Ӏаш хилла уьш дуна? И уьш хӀокху территорияхь Ӏаш хилла. ТӀаккха юха шен кӀантана зуда ялийча, латта а лой, охьахийжош, иштта вай муха ду, со сахьтун. Иштта охьахийжош, ехкина ю хӀара юрташ, ярташ. Кхетий, оцара ехкина. Основательш олий цуьнан. Иштта бу-кх уьш. Хилла-кх уьш. ТӀаккха кӀотарш ва лам чохь ю. ТӀаккха юха и лам къуьйсуш, юха Элстинжош цхьаъ къийсина и лам, тхан дендас схьабаьккхина бу и. ХӀо вайн юьртара нахе. Дехьара болу Элстинжош. Ца дойтуш хилла цара. Дехьара Элстинжош къийсина. ХӀаъ, вай шен Элстинжош къийсина. ТӀаккха дехьара. ХӀо юьртахь болчарна ницкъ бо аьлла, со ван, хьалха а ваьлла. оцу метте боьрдий тӀехь окоп яьккхина, хӀокху агӀор хьаваьлла стагана ша топ тухур ю аьлла. ЦӀе яккхал тӀаккха? А? ЦӀе яккхал? Сулайм. Сулайм хилла, хьалла. Оцу хӀинца йолчу Эрсинчохь болу Эрсинчой шуна юкъахь гергарло дац? Ду дера, кхин вежарий хьабевлла бу уьш. Ну, хӀара хӀинца муха эр ду вай, хӀинца коьрте, цхьаъ коьртехь хуьлий вай? Хуьлу. Хуьлу. Иштта коьртехь хилча, хӀокху эвлахь болу нах хала бохкуш хилча, уьш царна аьтто бан гӀоьртина дийна хӀума ду и. Ду. ТӀаккха хӀара шайн ву, хӀара вевлла дац, дов дойла яц аьлла, дӀабахана уьш битина, и Цанин-Корта а, Билта а, и Горгалам, и лаьмнаш вайн эвларчу наха лелийна ду. ХӀаъ. Мегар ду, Рамзан. ХӀинца наравне йиллина ю Элстинчий, Тевзаний. ТӀаккха муьлхачу хенахь йиллина аьлла хеташ ду, дуьйцур? ХӀинца примерно, муьлха век. Век-м дона, и ма хала хуур дацара, век-м и хала хуур, 18-й, 19-й век лоруш ду. ХӀара дона хьалхе дона, 14-й векехь дуьйна иштта ду бохуш, цхьа хӀума ма ду дона, цхьа бух боцуш бу цуьнан бакъдерг деш дона. Бух, хӀокхуза оьрсий, и до. Казачий, хӀинца сан киншка яра, сайн киншка яйн. ХӀинца хьадуьйцуш а, оцу киншкий тӀехь дара. Яздина, вай нах муха вовшахкхетта, муха чӀагӀ дерриг и хьадуьйцуш дара оцу тӀехь. Цо дӀа фараоно и жуьгтий бойучу хенахь, бевдда жуьгтий ла баьхкина бахьо вайн лаьмнаш. Оцу тӀехь иштта дара. ТӀаккха и жуьгтий баьхкинчу хенахь, уьш цхьаъ аравала, хьуьлхара аравала ваьхьаш ца хилла. Цара хӀун деш хилла? ДӀо Чаберлойский район, Галжа район, вайнах болу меттиг ю и. Эццахь хилла и нах. Цара Нашха йолу бӀаьвнаш цара яйтира бах оцу кишки тӀехь. И грузинаший царий. Иза меттехь вовшахкхетта, эццахь развивать йина бах родство. Еврейш, еврей хьабевлларш бу бах нохчий. Еврей боцурш бевлла оцу нахана. Царах цӀе нохчий олуш ца хилла, нахи олуш хилла. Нахи. Нахи. Цара шаьш шайн между собой. ТӀаккха юха Галанчожа районе бичу оцу Несаре хийсте дӀабахана. Чаберлойский хӀокху агӀор хьабирзина. ТӀаккха вайн создавать, хьабевлла дуьйцуш дера. ТӀаккха оцу юккъехь, оцу жуьгташца а, вайнеца а иштта вовшах развивать дина адамаш ду бах аьлла яздина дара. Аса и моллега тезетахь дийцира. Иштта хилча, йижин ас сийсара ма тамашийна дера. Муха, хӀун дара, ас иштта дӀадийцира, хӀинца суна дага а ца догӀу цхьадерш. Киншки цӀе дагайогӀу? И киншки цӀе дага ца, и еша яхьа аьлла, яхьанчо хьа а ца елла, йисина ю сан и киншки. Мегар ду тӀаккха? ТӀаккха цо бахара, хьажа виц. Юха хӀокху агӀор баьхкинарш, оцу Чеберлойский бу, оцу агӀор галгайцаш олуш хилла, эццахь цигахь. Цара гӀалгӀай аьлла, баян цӀе ю бахара. Одни чеченцы. Бохург ду оцу тӀехь. Аса и дийцича, цо шегахь жайна ду, оцу тӀера хьайогӀу и киншка элира. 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 Цхьа бух болуш хилла и тӀаккха? Бух болуш хилла, жайна, Дала гечдойла цунна, Сайд-Мохьмад бохуш молла вара чӀогӀа, исторически чӀогӀа. Устраде улар вай? Вацара иза, Белхтар вара. Вара. Белхтар. ТӀаккха дона хӀара юрт кхуза лакхара охьаеначу хенахь ду. ХӀинца хьалха дона, лакхахь кешнаш ма хилла вай дона, кхетий? Рамзан, дона лакхахь арахьа юрт йолчу кешнаш хилла. Оцу арахьа юрт йолчу хенахь шу тайпанах дона, шу дона, я ганах, я дона, шу некъех, цига дӀавоьллина олуш цхьа а хезний хьуна? Арахьа. Арахьа. ХӀаъ, дӀавоьллина олуш цхьа а хезний хьуна? ДӀавоьллина хӀара ву аьлла, и цхьанний дена хаьттича хууш дац, цхьанний тайпана дӀавоьллина аьлла, оцу. ДӀавоьллина. Ду алар бен дона, кешнаш ду алар. Кешнаш ду алар. Суна хӀинца тӀаьхьа иза, тхо бераш ловза йогӀуш, каш хилла меттигаш юй, уьш яра, оцу гу тӀехь яра уьш. Цхьа чуьрт хӀума, тӀулг хӀума карабо цигахь. И хилар бен суна молла, кхин ара вуьйцуш ца. Мегар ду тӀаккха, Рамзан. ХӀинца вай хӀокхуза дона, вай кешнаш хьаоьцур вай. ХӀара кешнаш дона, хӀокху кешнашкахь дона шух хьалхара дӀавоьллина, Мустапа. Мустапа дӀавоьллина вуй? Ву, ву, и чурт хӀума а долуш, и хӀинца мичахь ду хаьий шуна? Чурт хӀума а долуш дара хьалха. Сайд-Мохьмадан хууш дара, ну, и суна и ца хаьа ми. Кепара дӀадаьлли. Рамзан, тӀаккха кхин цхьа хӀума а дона, хӀинца хьалха хӀокху юьртахь дона, вай ма хаьара, кешнаш ду. Уьш иштта адам юрт вахьйенчу тӀехь долийна хир ду. Юьртахь дона, маьждиг ду. Оцу маьждиг дона, муьлхачу хенахь дина аьлла дуьйцуш хезна хьуна. И маьждиг дечу хенахь дакъа лоцуш дуккха а хилла хир бу, хьалха вевлла мила хилла аьлла хета хьуна. Суайп, тхан ден да вуй. Суайп хьалха а ваьлла, берриг нахе цаьргара сагӀа йина, луш йолу хӀума лелош, и распоряжаться деш, ша дерриг и дойтуш хьалха ваьлла хилла и ву. Хьалха, и муьлхачу хенахь дина аьлла хета хьуна? ХӀинца и примерно Совет Ӏедал тӀедале дина дуй? ТӀедале ду, дукха хьалха дина ду. Ду, дуй? Ду, ду. Дуккха хьалха дина ду. И маьждиг хӀинца долчохь дона, эццахь бен и доцуш кхечанхьа маьждиг хиллий вай? Вайна? ХӀаъ, юьртахь. ХӀо юьртахь суна хууш. Эццахь ша долчохь бен кхин меттехь маьждиг хилла волуш хезий? Эццахь дона, шозза дина бохуш ма хезна суна, цкъа дуьххьарлерниг. Дуьххьарлера и буьйда кибарчиг ю-кх оха, самане дина хилла, цул тӀаьхьа юха дина боху ду. Иштта дина бохуш хезна суна. Иштта. ХӀинца суна хӀун хаьа хьуна аьлча, и дӀо хӀинца Ӏумар-Хьаьжин бераш долу меттиг юй? Е, е. Цигара дуьйна а иштта цхьа талхаш, оцу тӀехула, и дечиг ерг, кибарчиг ерг хьалайоккхуш. ХӀа, геннара хьалайоккхуш, атта хилийта. Геннара атта хилийта. Цигара иштта дешна дина бохуш дуьйцуш дара и оцу хенахь хьалха. Иштта цигара дуьйна хьалха дина хӀинца, ну, точно цуьнан дата ца хаьа суна. Ну, и цара дера, юьртахь мел волчо сагӀа деш ду-кх маьждиг. Иштта дина ду-кх. Цхьаъ хьалха ваьлла, и Сулайман, Суайп хьалха ваьлла хилла баха цу. Во. И вай Шемал зама, оцу заманахь дина бохуш ма. Оцу заманахь мета-вета дина, ша хьалха ца дина. Хьалха-м дона, и ца хаьа, суна хезнарг хӀун ду аьлча, хӀинца ахь аьлла дона, Сулайм бохурий ахь? Хьалха ваьлла, и Суайп. Суайп хьала, Суайп. Цул тӀаьхьа дона, хӀо юьртахь цхьаъ, шиъ, кхоъ дона, иштта гӀехь таро йолуш болу нах буй, цара гӀо а деш дона, иштта делла бо. ХӀинца и ГӀовдаха а хьехаво цара, ГӀовдаха вуй? ГӀовдаха а хилла, хьан точу, Абу-Бакар даьхни долуш хилла, Абу-Бакар бохуш ву, кхетий? Иштта и нах буй, цара гӀо лаьцна бохуш хезна суна, кхетий? И цхьамма шимма ма ца дина иза гӀо? Юьрто гӀо дина, делахь оцу наха алсамо шен харжина-кх аса. Шен таро хьаьжна. Таро хилла хьаьжна. ТӀаккха хьала, хӀинца оцу заманахь дуьйна, оцу заманахь дуьйна, хьалха заманахь дуьйна, хӀо юьртахь дона, дешна дона, нах, Ӏелам нах дона бохуш, цӀераш яха дона, буьйцуш хезий хьуна? Оцу хенахь дуьйна, лакхахь юрт вахьа яхьачу хенахь дуьйна, хӀо юьртахь. Ца до. Ца даг ца до. Мегар ду тӀаккха, хьала, хӀинца. Уьш дӀаязбина, уьш ша беш ду. Уьш шайга аса а яздина. Мила? Сулайм ву. Ва, дика ду, Рамзан. Цо Ӏамийна бу уьш дукхахберш, и молланаш цхьаберш. Иза шадерг магӀар аса язбина бу, хьалла, хӀинца хьуна со ца хуур хаийти бохуш, хоьцу. Кхин цхьа хӀума а ду, Рамзан. Со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, хӀо юьртахь дона, дуккха а адамаш дона Ӏийна шайн, цхьаберш дона, шайн зударий ала гергарлонаш долуш хилла, тӀаккха иштта гергарло хилла, вуьшта дай ала гергарло долуш хилла. ТӀаккха и вай совет Ӏедал долчу хенахь дона, латтанаш лелор муха дара кхузахь дона, и Ардаш хилла цхьаболчеран, вукхара отарш хилла, тӀаккха кхело хӀума хилла, латтанаш хийца а хуьйцуш лелош ду бохуш хьалха ма дара, оцу хенахь леладорий те, хаьий хьуна? Муха хийцуш? Масала дона, хӀора шарахь дона, Ӏедало дона, цхьана шарна, шина шарна, кхаа шарна. Ардаш леладора. Ардаш, хӀо, шераш меттахь. Хийцамаш хилар, я хӀокхуза кхечахьа волий, иштта ардаш дара. Дара. ХӀокхул хӀара урд хьан догӀун, хӀара урд хьан догӀун боху. И зударий хилар хьуна, хӀинца суна дагадогӀуш, аса агарш, кхораш кӀел, иштта подряд кхораш дара, ара, вай ара. Ша массо а меттехь кхораш дара. Оцу кхора ӀиндагӀеш, аганаш дохкий, адасарш деш дагадогӀу суна. Мегар ду, Рамзан, хала дац хьуна? Алла, хӀинца кхидӀа дона. Вай адам дона, дӀадохочу заманахь дона, дуккха а нах къизалла а гойтуш, немцойн тӀом тӀебале адам дона, цхьацца дона, кхолларш а кхуллуш, хьо кулак вуй, хьо дона Ӏелимстаг вуй, хьо молла вуй бохуш, адамаш дона, дӀадохийна, хӀаллакдина. Оцунна хӀо юьртахь дона, иштта хӀаллакбина нах дона, цӀераш яха хаьий хьуна, буьйцуш хезий хьуна? ХӀинца ас цӀераш яхкаш гена довла кхетахь. ЦӀераш гена дала оьшуш дац, и аса а яхна, аса и дӀаяздеш ву аса дона. Репрессировать бина бохур ма ду дона. ХӀуъа хилли дона, и уьш дона, и хууш, аса, ахь ца аьлча, дӀа а язбина, и бовзуьйтур бу уьш, бовзийта безаш ма бу, къизалло гай хӀаллакбина ма бу уьш дона. Вай нах муха бара хьуна аьлча, хӀара дуьне долуш долу боху беш базар кегий нах. Сац, иза бӀараш кхуьйсуш, сом ван а ду, дӀо туьма а ду. И бӀараш кхуьйсуш са а дой, йо, къолаш дар, суьйранна ара болуш. Къолаш дора беспрерывно. И лечкъош берш нахана бевзаш бу-кх уьш. ТӀаккха цара хӀун дора хьуна аьлча, хьан мел чӀогӀа дӀакъевлина и кхо гӀуркх хилар хьалха бугой. Уьш зайлаш детташ, хӀо юьртахь. Массо а меттехь суьйранна моьттар дара хьуна, вой даьлла. Дов, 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 дов. ДӀакъуьйлуш. ДӀакъуьйлуш. Оццу чуьра бежна а битар, И къуй бу церан, ка ма долу? Къуй бу. Къуй, ка ма долу? Къуй бара, ша берриге. Ӏедална дуьхьал бара, бакъдерг дийца деза. Ӏедало болх бе баха. Бахий? ХӀинца соьга баха, хьоьга баха. ХӀинца оцу тӀехь хӀинца Ӏедало тхо хьийзийна бакъ дац, Ӏедало хьийзийна бац. Совет Ӏедал дукха чӀогӀа мискачу нахана цул дикка а долуш Ӏедал хилла а дац. И къолаш ма де, и деш берш, и мотт бетташ берш, уьш дӀа ма бахара цара бакъдерг. Мегар ду дона, уьш ма, ахь ца аьлча, аса язбина бу дона, и суна хууш ду, делахь суна ца хууш дерг цхьа а вуй те бохур дара ас дона. А кхин цхьа ма ду хьалла, хӀинца масала, и Зока молла. И хӀун бахьана долуш дона? Лацийтина ву, молла ву аьлла. Молла ву аьлла лацийтина ву. Ва му? Вайна ву. Оцу Зока молла, иза 37-м годехь дӀавигина ву и. ДӀавигина. ХӀинца оцу Зока моллех лаьцна хӀумма а хаьий хьуна? ХӀо цӀахь волчу хенахь дона. Суна, ас хӀо, оцу и санна болчу Ӏилманаха юьртахь яздеш ю, отдельно яздеш ю. Суна дийца хьан да вац дона. Ас со тӀаьхьаваьлча, цуьнан дерг хьайна хууш дерг дийца. Амин. И Зока хӀара дуьне долуш долуш харцо юьйцур йоцуш. И суна хаьа хьуна. Бакъонна тӀехь нис цуьнан чуваьлча, иштта цӀа дара цуьнан, доккха цӀа дара иза. Этажеркаш яра, Къуръанаш дара, и го, уьш пенаш дуьззина Къуръанаш дара цуьнан. ТӀаккха йогӀу цо хӀун дора? Цунна массо а адам тӀеюхуш дара. ХӀокхо хӀара дина, и лачкъийна, важа лачкъийна, бакъо йийцахьара, хӀара дина, ва хӀара дина, кхел е уьш. Машарна юху. Цо хӀун дора хьуна аьлча, меллаша, и цхьаьвсур ду-кх вай. Хьо хӀун дохьуш вен? Ши стаг вогӀу. ХӀокхо хӀара боху, хӀокхо хӀара боху. Дика ду. ХӀинца вай иштта дуьйцур дац, олий, и шен Къуръан хьа а оьций, пена юккъе диллина. Кехаташ хилар. Массо а Къуръан, массо а хӀума шен дагадогӀий. И Къуръан хьа а оьций, хӀокху Къуръано хьоьга хӀара боху, хьоьга хӀара боху. Олуш, оцу Къуръан тӀера бен цо, нахана кхел еш, хьехарчу ца бора. Кхел еш ца ло цо? Ца деш. Чисти Къуръано бохург деш вара. Вара. Иза цундела лугӀахь, вайн цӀа а баьхкина. Тхан да Верховный, тхан дешича Верховный судья вара. Председатель Верховный суд. Хьан цо хьан а бахкийта? ЦӀе яккха? Мохьмади бохуш вара Шелара. Шелара. ТӀаккха юха прямо оцу цӀахь суд йийр йолуш, тхан да Шелахь судья вара. Йийр йолуш, и положение, и бакъо вуьтур волуш, агӀо ян гӀерташ. Бара, зух бон дӀа ца вигийта. ДӀа ца вигийта агӀо. Цуьнга тхан нана яхийтина, дӀавижа, ша чекх са гуш стаг вара, яам юуш вазара. ТӀаккха дӀавижина ала, юргӀан кӀел хила аьлла, шаьш хьан чу богӀур болуш бу, московский комиссия ю. ТӀаккха уьш чу богӀур хьажур болуш бу, чӀогӀа цомгуш ву али, дӀавижа али, чу яхийтира, шозза чу яхийтира, кхузза яхийтира, шаьш чу бахана. ХӀинца со, хӀинца ас дӀавуьжу со, олий, ша дӀайоуьйтуш, и ша дерг Къуръанаш хьа а йоьттуш, уьш даржа а дина, хӀокху голашка кӀел гӀайба а биллина, шен куй ош тӀехьа а теттина, Къуръанаш доьшуш каравайтина цо. Каравайтина. Иштта. ТӀаккха, ва, вара агитатор, аьлла цара. ДӀаваьхьна. ТӀаккха, юха, и чу валлина тӀеппал дӀавайина, юха тхан да деша а вахана, цул тӀаьхьа, хӀинца а ма бахара, хӀинца и судья волу хан ю и шела. Оцу хенахь судья ца хилла. ТӀаккха и судья лехна цо иза, митта шайн деваша. Массо а метта архив меттах яьккхина лехна. Цхьана меттехь цуьнан дерг карош ца хилла. ДогӀа подвал яра, Тюрьма хилла. Тюрьма хилла меттиг. До, это кинотеатр «Космос» йолччохь. Оцу подвалаш яра, оцу Абу-Бакар яхийтина бахара шен цхьа яхийтина. Цхьа хьалдолуш Абу. Цхьа йоккхина подвалаш, чу хи йоцуш. Оцу чу вахана кхин тӀаьххьара. Чу вахча цо и цуьнан суьрхьанаш карийна цунна. Суьрхьанаш карийна. Суьрхьанаш хьадеана, цо лелийна, ша тӀаьхьа цуьнан, ша лелош дара цуьнан. Цуьнан суьрхьанаш карийна, и оцу чохь дробить бина хилла уьш. Уьш хӀаллакбеш хилла боху уьш чохь? Чохь шайн станокаш йолуш, дробить беш. До хила дехьа, хӀун, море дехьа, хӀун яра, хӀун олу цунах, цхьа город ю-кх. Ура, ура, яц. Цигахь оцу шина меттехь. Хьан йицъелла суна цӀераш. Цигахь дӀа а буьгуш, дробить беш хилла, оцу шелча чу, оцу хи чу хьоьжуш хилла. Каспийский море буьйцу? Каспийский море бац. ГӀалахь берг буьйцу я? Ашхабад, Ашхабаде дӀа, дехьа ма ваьлла цхьа город ю-кх. Цигахь ду. Унаш тӀехь цхьа город ю. Ю. Станокаш хилла оцу. Хилла. Хилла. ХӀинца цуьнан цӀе хьан я? Цигахь хиш ду-кх, Сыр-Дарья, Аму-Дарья бохуш, хиш ду. Во, во, оцу хиш тӀехь ю и город. Хиш ду-кх цигахь ду. Цига дӀабуьгуш хилла вай, тӀаккха бойуш, и болланаш. Уьш дробить беш хӀаллакбина уьш. Оцу Средняя Азия, Узбекистан, Киргизстан, Туркменистан, Казахстан, Ӏела нах хилла ма хилла цигахь, цигарнаш хӀаллакбеш хилла бу-кх цигахь хьабал. Цигахь байина. Хьабал уьш. ЧӀогӀа байина. Иштта хӀаллакбина бу и нах. ТӀаккха хӀинца оцу и репрессировать вина иза, нийса ца вина аьлла, цхьа деана кехат ду бохура, цӀехь догӀун. Ас до тумиши лехийтира, цхьаьнгге цхьа кара а ца дитар ду бохура. ХӀинца цхьаьнгга, муцигахь ду бохуш, со хӀинца цо гойтуш дац, со, и сурт даьккхина, тӀетоха волуш вара со догӀун, и цуьнан лаьтта. Цо гайтам ца гойту догӀун. Ас эр ду-кх. Алахь цуьнга, делахь догӀун, алахь цуьнга. Делахь. Иштта бохуш вара аьлла. Сурт даьккхича, суна оьшуш дацара кхидӀа. ХӀинца оцу Зока-моллица догӀун гергарло лелош махка тӀера Абу-Бакар-молла бохуш, воккха Абу-Бакар бохуш хилли, цуьнан юкъаметтиг, церан юкъаметтиг муха яра иштта? Гергарло долуш хилла уьш. ТӀаккха церан зуда а ялийна хӀокхо, Самарт бохуш зуда. Самарт дона оцу. Абу-Бакар йиша хилла и, мила. Церан дона, эццехула иза а хилла церан гергарло, дуй? Ду, ду. ТӀаккха, и хилла цхьаьна хилла. Динца агӀо хилла, юха важа дона. Динца а хилла, иштта а хилла. ХӀа, хилла. Да. Церан ю бахара и зуда. Мегар ду тӀаккха, Рамзан, вай юьртара нах дӀабохучу хенахь и хьо мел хан хилла хьан? И 11-гӀа шо ду-кх сан. И дӀадохуш, и сурт дуй хьайна? Четвёртый класс. Доцца и сурт дийцахьа, иштта дӀадохор, муха дохийра кхузара дӀа? Хьо юьртара дӀа муха? Метте, тхо, со шайна хьалха лела тхан вежарша до, кӀотара а вигна, дӀа Уст-Джа леладо бохуш. Муьлхачу кӀотара вара ва? Билта бохуш. Билта вара, хӀа. Цигара лаьхкина вадалийра. Со хьоьстуш хилар и майор, и шинца хаьа суна. Хьоьца цигахь мила вара дона, оцу Билта? А? Шарудди, Насрудди. Шарудди, Насрудди, шу кхоъ вара, варий? Вара. А зударех цхьа а варий? Деша ца доьшу аьлла, тхан дас оцу чу доьхкина. А, бара. Мисси ду. И зударех цхьа а варий шу цигахь? А, зударий бацара. Бацара. ТӀаккха вахьдалуш дара шу, дарий? А, вахьдалийра тхо. ХӀа. Лаьхкина. ХӀа. Вахьдалийна. ХӀокхузахь, хӀо юьртахь, тӀаккха маьждиг чу, дерриг эскар дара кхочушна. ХӀа, хӀа, хӀа. Салт бара, хӀа, хьекъса. ХӀа. ТӀаккха юха цара, хӀун да хьуна аьлча, баккхийнаш вуй, воккхий, хӀа, взрослый вай. ХӀа. Массо а вай маьждиг чу боьхкина. ХӀа. Чу боьхкина. Хьаве вена. ТӀаккха оцу юкъара бу, армера хӀетта цӀа вена. Оцу арме юха дӀаваха везаш тхан да вара. ХӀа. Цо юкъарчу вай дуьйцуш, Далла нахана гӀо чӀогӀа гӀо а дира цо, бакъ а дийцича. ХӀетта цӀа вена вара. Арахь стаг вацара, зударий боцура. ХӀа, хӀа. И чу бихкина, и американец, и машинаш чу яьржира, хаза нехан санна. ХӀа. ХӀорда чӀалонца вайн маьждиг бай тӀе дӀа а йиттийна, массо а метте тӀе «давай, собирайся» бохуш, тӀе а боьттина, дӀабигира. Йо, тхан да иштта тхоьца дӀа а веана, виссира. Юха дӀаваха ца везаш. Лечение веана вара иза. ХӀа. Грозненский госпитале ваха лаьа шена, хӀа, цига вахийта аьлла. ХӀа. Тихорецкехь чевнаш йина. ХӀа. Тихорецк. А, дийца, дийца, цуьнан дага дийца, иштта ю. Йо, цигара хьавеана, йо, шен формица а вара иза. А, военный форма. Капитан вара иза. А, капитан звание яри? Звание капитан яри. ТӀаккха иштта иза а волуш тхо машен тӀе. Цо аьлларг деш бара и хьаькамаш, ша бара, цуьнан дагабовлуш. И военный вара, шаьш санна бохуш, цуьнца бертахь бара. ДӀаваха везарг дӀа а вахийтора цо. Хьавало везаш верг хьа а валавайтора иштта. Цо юкъарчо леладора цо. Ну, оьрсийн мотт харе тера. Оьрсийн мотт. Эпсир вуй, мегар ду тӀаккха, Рамзан, хӀинца кхидӀа а къамел дийр ду ваша. Оцу хенахь дона, хӀо юьртахь дона, и адам дӀадохочу хенахь, юьртда а, молла а, мила вара имам, олу кхо дона? Юьртда, да Висаитов Мухьаммад. Мухьаммад вара. А имам мила вара дона, юьрт? Дела имам. Решед варий? ХӀа, тхан ненан ваша варий. ХӀа. Вара, вара, хӀа. Вара. Решед вара, варий? Вара, вара. Хьалла, хӀинца дӀадохадалле, адам дӀадохочу хенахь хӀо юьртара дона. Юьрт къеда вара. Юрт къе. Цхьаъ иштта вийна бохура дона. И оцу Зеламхин ваша вийна бохуш хезний хьуна? Зеламхин ваша вийна. Ара юххехь. БочӀа бохуш вара. БӀачӀа. БӀачӀа. БӀачӀа бохуш. БӀачӀа бохуш. ДӀадохочу хенахь. Здоровый, онда стаг ву бохура. Онда стаг ву. Зуда ялош хилла хир ву-кх? Аса хьуна юккъе кӀотар чуьра ара а ваьккхина, аса хьуна юккъе ваьккхина, хӀун эца, Ӏен чу а ваьккхина, вийна, дӀабахна. Хьала, и 44 шо ду. Хьала, 42-чу шарахь хӀокхузе вай арара хьала эскар гӀерташ долу лаьмнашца тӀом беш цхьа тӀом бина боху ду. Оцу тӀамах лаьцна хӀума хаьа? ТӀом бира. И чолхе ду ахь ду. Хьайна хууш дерг дийцахьа цуьнан. ТӀом бира-кх оцу обаргаший, салтий тӀехоьхкуш, хӀокху. ГӀаьхьа яьлла хьаьжкӀаш яра оцу хенахь оцу. Иза аьхке яра, ярий? Аьхке яра, иштта хьалаяьлла хьаьжкӀаш йолуш. ТӀаккха тхо бераш дара, маьӀ-маьӀӀехь уьдуш, хьоьжуш. ЧӀогӀа тӀом бара и барам боцуш. ТӀаккха ХӀорш хьала эскар тӀелохкуш, оцу вайн обаргаш бойуш. Оцу обаргаш цхьа а хиллий кхечара баьхкина? Кхечахьара баьхкинарш хӀара бу аьлла бу, немцой цхьа шиъ. Цхьа немцой десант кхоьссина и бу. Десант кхоьссина кхо-виъ ву бахара, ХӀа-хӀа. И дина стаг ву гачча. А хӀо ярташкара бара и обаргаш? Ерш Ӏамош, дика стаг вара, бакъдерг дийцича. ХӀа. Иза сан учитель хилла ву. Вуй? Ву. ХӀа. Иза лий со, тхан да шелахь суьлхьо вара. Йо, со дӀа ца ийцира школе, цхьа шо туьйш дац аьлла. Иза тӀаьхьа юха шарахь ву, я ца ву аьлла, со цӀа ваийта, со юха как раз суьйранна тхан да цӀа веана. ХӀа. Ас со велха а велхана, со дӀа ца ийци, школе ваха лууш ву со чӀогӀа. ХӀа. Мила вара хьо дӀа ца Исал элира соьга, юха шарахь оьцур ву аьлла, со дӀаэцийта элира ас. ХӀа. ТӀаккха йо, дӀо КП цӀенош чохь яра церан, ерриг ишкола. Школа. Оцу чохь. Берриг учительш цигахь хуьлуш. Эццахь дӀадохочу хенахь, оцу хенахь цигахь дара, дарий? Дара, тӀаккха йо, тхойша бохьа сан куьг лаьцна. Йо, и тхан да цӀа веача, авелахь праздник ма дарий цунна. ЧӀогӀа. Цо гӀуллакх ахчанца вуьшта, гӀуллакх дора цара. Йо, вай хӀара воккха стаг хьийзош ву-кх со, аша дӀа ца оьцу бохуш, хӀинца хӀокхунна хӀун дича бакъ дара те, элира, уьш мара бетталуш берриг хьала а лелхина, хьийзаш бара. ТӀаккха йо, Исал элира, хӀинца тахана санна дагадогӀу суна и. Делахь аса кхо йина ма элира хьуна, хӀокхунна хьан ца оьцу, и цхьа шо хьалха вахча, и беран коьрта чу дӀадолу, точно иза а элира хьуна цо. И дешар, и корта беран галбоккху дела. И шен хенахь вохуьйтура аьлла витира, аса дӀаязвийр ву ша аьлла, дӀаязвира со. Цхьа шо хьалха вахча. Иштта Исал вела а велла. Хьекъал долуш стаг хилла бу. Оцу хенахь кхин юьртан хьехархойн цӀераш дагайогӀу? Оцу хенахь. Хьехархой, цхьаберш, махка тӀера Махьмуд бохуш вара, тхан цхьа учитель. Таьштмир бохуш вара. ХӀо юьртахь хьоьхуш бара уьш? ХӀо юьртахь бара, учительш бара. ТӀаккха вай хӀо эвлара дӀа ГӀели яра учитель. ГӀели. ГӀели бохуш яра, до, Ӏинал дияр. Хьийна хӀинца. Яц. Оцу цец фамилия. Вала а велира хи цхьа кӀант, цхьа нохчийн ботт ца хууш. ХӀан-хӀа, оцу Муайд бохуш вара. Муайд, хӀа, Муайд, юьйцуш хилла. Йижари, йижера. Иза, и Зайнап завуч яра тхан. Иштта и доьшуш дара, йоӀ жима яра оцу хенахь. Иштта, иштта бара. Мегар ду, хьала, хьалхо кхузахь дона и БисаӀ молла ву бохуш дона. Иза, БисаӀ молла вара. Иза дона, имам хилла боху, до Маштакхахь болчу хенахь адам. Цигахь Хотничара, Тевзанара, махка тӀера хилла бан. Дешна стаг вара. Цуьнан дерг ма хаьа. БисаӀ дешна стаг вара. Здоровый стаг вара, ну, дагавогӀу. Онда стаг вара, вара боху, дера. Вара, хӀа. Насрудди, цуьнан церан да, хӀа, хӀа. И дешна стаг вара. Масала, лоруш стаг. Хьала дона, хӀо юьртахь хьалхо дона, и моллалла лелош, тӀаккха хьуьжаре хьеха а хьоьхуш дона, оцу Газмагман ӀазиргӀеран хьалхара дона дех, Джабраил молла юьйцуш хезий хьуна? Махьмуд бохуш и молланаш дона, уьш хьеха а хьоьхуш хилла, оцу маьждиг тӀехь хьуьжар хилла. И хьуьжар дона, а? Маьждиг тӀехь хьуьжар хилла бан. Оцу ацара лаьцна хӀума а дуьйцуш хезий хьуна? Эла, церан и дуьйцу хьаваш суна хезна дац, и ши молланаш бу бохуш. Хилла, хин байш суна, суна дага ца догӀу цара. Мила ву бахарай? Джабраил молла хилла, Джабраил молла хилла. ТӀаккха цуьнан ваша Махьмуд хилла, и дона, иза а хилла, Ӏелам стаг хилла и, тӀаккха чӀогӀа генна ваьлла деш хилла и, Ю и иштта. Суна иштта. Шорта ду. Хилла. ТӀаккха. И бисахь дагавогӀу суна. Оцу хенахь иштта шу. Уьш дика ца боху суна. Ца боху. Ца боху. А Сулайман-моллех дона, хӀинца Ӏандар веана и оккхузе МамаевгӀе ден да вуй, Мухьаммад? Вала а вина, хаза нехан санна вайна гӀо а деш, лела а веш, цо аьлларг а деш, долу гӀуллакх деш, хаза нехан санна кхеташ, хьекъал долуш молла хилла вара бах. Суайп-молла санна иштта, да, чӀогӀа генна ваьлла деш хилла бой. Деш стаг хилла, чӀогӀа деш. ЧӀогӀа деш. И догӀу Веданахь долу Ӏедале ярташкахула дӀаса а лелуьйтуш цара, цигахь догӀу муха доьдуш долу бусурба дешар бохуш, иштта и болх беш хилла бац вай. Иза деш, и дика хеташ стаг вара бах, Сайд-Мухьаммада вуьйцуш вара. Цхьадолу хӀуманаш цуьнгара дукха дешна хьаэцна хӀуманаш ду бахара. Оцу Сулайман-молле. Цо хьех дукха молланаш бу, дешна бу бах вайн чу. Алара цо. Мегар ду, Рамзан, хӀинца шу дӀадуьгучу хенахь Казахстане шу мичахь кхечира, Рамзан? Тхо дера кхечира Павлодаре. Павлодаре. Ткъа цигахь иштта дӀакхаьччул тӀаьхьа хӀотта сурт дуй, и дийца хьайна хууш? Дала ма вон сурт дара иза. Но цигахь вай дӀадохийначу хенахь, дуьхьал сазаш ялийна, иштта дуй, оцу дорцех дӀадигира тхо. Тхан да вара массарна хьалха ваьлла оцу хенахь. Юха склад чу 12 километр яра и от Павлодара. И совхоз. Совхозе дигира тхо, дуьйцу кечйина хиллера, и адам чу догӀур ду аьлла, цара тийсамаш беш. И склад тайна. ТӀаккха оцу чу даьхкина долу адам, оцу чу тардира тхо, в общем. Дукха чӀогӀа юкъа хан яра. ТӀаккха юха шолгӀачу дийнахь тхан да вара, маьхьарий хьекхара тхан дега, дозалла де, хьо волчохь, Далла, хьо волчохь диталахь тхо, тхо дӀаса ма дахийта. ХӀан, квартираш ю кечйина, отделенешка. Цига шу дӀадуьгур ду аьлча, маьхьарий дара цара детташ, хьо волчохь дита шаьш бу. Со шуна тӀекхочуш хир ву, массо а хенахь цхьаьна хир ду вай, генахь дац, аьлла. Цо уьш берриг оцу отделенешка дӀай-схьай буьгуьйтуш. Аса и хьалха ваьлла. Лучунна етталуш, уьстагӀлуш, и хӀуманаш иш йоькъуш, дӀанисбеш вара. ДӀа а нисбина, ша дерриг и даьллачул тӀаьхьа. Йо, 45-й год халха яра. Йо, председатель колхоза а вахийтина. 14-й годовщина бохуш яра. Я, колхоз 14-й годовщина. Колхоз. Оцу Павлодарни юкъа 8 километр яра. Йо, и цигахь, йо, цул тӀаьхьа. Иштта и лелаш, и цхьа шелвелла делахь, шен чевнаш хилла ма вара иза, ира хала лелла хилла хир вара кхин иза, дӀа вайла йича. Кхин вахьа а ца вижар, вежна а воцуш, кхалхар хилира. О, 45 ша вели? Далла де, Алла. Йо, йо, и болх шаьрдис лело, дӀалелийра, йо, жим председатель. Цхьа йоккха къа меттиг яра. Це председатель. И пенси йоцуш, цу метта дӀахӀоттий. И обкомехь мел волу хьаким цунна тӀе вогӀуш вара. Тхан ден Къуръан. Иза дазаллийна ма дац цай. Бакъдерг ду-кх. Йо, и дӀаваьлча, галделира. Мецха а хӀоьттира, ша дерг а хӀоьттира. 45-й год халха яра. Халха. Иштта хан яхьа-кх оха. А цкъа муьлхачу хенахь даьхкира шу догӀу? Тхо дера даьхкира, 59-й хьо. 50 шу хьелелла ма даьхкина. А мегар ду, хьоьца цхьа хӀума ала хатта вицвелира со догӀу. Оцу хенахь и вай гражданский тӀом болчу хенахь шу дакъа лаьцна догӀу хилла варий шух цхьа шу? Тхан ден да ву. ТӀаккха цуьнан лаьцна дийца хьайна хууш дерг. Цуьнан и шен кхузахь отряд партизанский, уьш вовшах тоьхна, и вахана. Оцу тӀамтӀа чекхваьлла. Сулайм вуй? А, Сулайм. Сулайм ву. Сулайм. ТӀаккха и дӀавоьдучу хенахь цуьнца кху юьртара, кхуза юьртара хилла хӀинца суна церан цӀераш, ГӀайсолт бохуш хилла цуьнца верг. ГӀайрсолт. ГӀайсолт, и церан ОйбагӀера. ХӀа, хӀа, ОйбагӀера. Арская ОйбагӀера. И шиъ цкъа волчу хенахь вовшах вацара бах. ХӀа. ЧӀогӀа доттагӀал, гергарло чӀогӀа лелош цхьаьна. ХӀа. Иза, тӀаккха вуьш, бамбариш. Мичахь тӀом беш хилла иштта? И диццо лег, дица? ХӀинца хьан дийцарехь, хӀинца суна хьан юьтту кеп? ХӀа. Левандовский тӀом буй? Левандовский, Левандовский, да, командующий хилла, Левандовский. Командующий хилла. Оцу тӀамца хилла таро ю-кх уьш. Йо, хӀара совет Ӏедал доккха хан ю и. Ю, иза за советский власть хилла ву-кх и. И гражданский тӀом болх ю, Астраханехь, оцу агӀор хилла ю, Левандовский. Астраханехь дӀавоьллина а ву. Ву? Ву. Астраханехь кхалхар хилла цуьнан. ТӀаккха йо цӀа баьхкинчара, хӀокху эскархана ма вале ваша, иза а хилла цаьрца. Кхин дуккха а вара суна дагабогӀур. А цигахь дуьйна и, Йо, тӀам юха бохуш, корта хьийзаш хилла таро ю суна, тӀам хьала а эккхий. ХӀа. ТӀам тӀе воьдуш а бохуш, ара эккхарч, сеца ваба. Могуш хилла хилла ву-кх? Цамгар кхетта. Цамгар кхетта. И тиф юй. Да, да, тиф, и, хӀа, хӀа. И кхетта хилла цунна. ХӀа, хӀа. ТӀаккха йо, оцу ГӀайсолтас ша дӀа а воьллина, оцу кешнашкахь, оцу цхьаболчу. Цигахь хӀун кешнаш хилла цигахь ду? И татарский кешнаш. ГӀезало кешнаш хилла цигахь? ГӀезало ду, хӀинца ду уьш. Ду. ХӀинца суна примерно оцу тӀех дехьа волчу хенахь, тхан дас гайтина, могахь дӀавоьллина ву тхан да, бохуш, цо гойтуш дагадогӀу суна. Оцу кешнашкахь ду, цхьа эвлаяъ ву ма боху дӀавоьллина ду, и оцу кешнашкахь ду. Оцу кешнашкахь, и тхан ден да, оградить дина. Ю бахара, шайтӀа ша бахара, тхан дас железный. Оцу Астраханехь вуй? Астрахань. Оцу гӀалана. Татарский кешнашкахь. Оцу Астрахань гӀалахь, оцу кешнашкахь вуй? Ву, ву. ХӀинца вай кхузара дӀадоьлхуш, гангуш хилар уьш хьалха, хӀинца поездашка вабрачу вац, и нисса оцу бас йистехь уьш. Лап аьлла хьагуш кешнаш. Поезд тӀехь волчу хенахь гуш хилар хиларий? ХӀинца вай дохочу хенахь иштта меллаша поезд ян дӀайоьдуш, вон санна. ХӀара хӀун ду, хӀара ма меллаша яьлла, дӀаюхуш яра иштта меллаша. И хиллера испытание еш. Ай дуй? И диллинчул тӀаьхьа. И поезд тӀора йоккхуш. Дуьххьара яьккхина. Йо, и аьлча, иштта эццахь гайтира тхан дас. И оцу кешнашкахь дӀавоьллина а ву, иза меттехь аьшка карташ ю, йина цу гонахь карт ю ша яйтина. Иштта цигахь дӀаволлар хилла ву. И тӀом болчу хенахь, и гражданский. Дика ду. Рамзан, шу цӀа даьхкинчу хенахь, 58 год цӀа даьхкинчу хенахь, хӀо юьртахь ду, юьртда, ишкол директор, уьш муьлш бара? Шу дахка ма даьхкина, оцу хенахь уже воккха стаг ма ву хьо? Дага ца догӀу? ХӀокху, кхин хьалдаьхкина тхо ца Ӏийра бакъдерг. Шу юьрта дахка ма даьхкина? Юьртан. Шу юха дӀадахана шу? Делахь хӀинца мила вара? Шу, директор бара. Директор школы я колхоз председатель? Председатель. И суьйли дӀаваьккхинчул дӀа вахийтира. Самрайл. Самрайл вара. ТӀаккха юьртда? Юьртда, юьртда. Йо, везан Дела, хӀинца дага ца догӀу. ХӀа, мегар ду, Рамзан. Шу ду, кхуза юьрта хьа а даьхкина, юха дукха ца Ӏаш, вахьа дахар, дахарий? Дахар, ша дерш дахар шу? Сразу дӀадахар. Ва шу кху дӀа юьртахь латта а хеташ, шу вахьа дахар цхьаъ хир ду-кх шу? Де, гӀуллакх доцуш дахар-кх. Вахьа атта ду, Ӏен туда-сюда, балха, балха, кхузахь болх хӀума дацара. Бацара. ХӀинца до, и эцци цхьа кӀайдарг ю-кх гуттар латтош дона. ТӀе чхо йина цунна, я гӀишло еш яц дона. Эццахь дона. Хьалха туька хиллий дона? Туька хилла. Хилла. Дай, дай. Туька хилла. Хилла. ТӀаккха виситин туька хилла. ХӀара тӀаккха хӀинца лакхара дона, хӀара и квартираш тӀе дина, иза латта а дона, шу хилла. Иза, да. А, шу. Махьмад хилла ду. ХӀа, ду, хӀа. Да. ХӀинца оцу тӀехь хӀинца хӀара бераш цӀа ца доьлуш Ӏаш ву-кх со. Да. Мегар ду тӀаккха, мегар ду тӀаккха, иштта, Ӏер-дахар ду, цул тӀаьхьа ша гӀалахь даун, Устраде уьлахь Ӏаш Ӏийна ду. Туьгуш хилла, хӀинца санна. Оцу хенахь хилла юха эццахь. И некъ бой поперёк би. Ас туькана битина бу и некъ. Иза дӀа ца боккхуш. Йо, Сарахь соьга дӀабаккха бохуш дера вара ас, нахана битира ас. Карт. А Сарахь оцу хӀусамехь туька яра хьалха? Яра. Яра. Цул тӀаьхьа Успанов, оцу Абуязар эццехь яра. Церан чохь яра. ТӀаккха. Йо, лоьраш дона, оцу Адамойн кертахь барий цӀа? Лоьраш бара. Ю до оцу цхьа готта гичхано ю, оцу чу вахча эцу дехьа барий цӀа хьала лоьраш дона? Лоьраш бара, бара. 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 Мегар ду тӀаккха, Рамзан, дона. Ас хьо хьийзор ду, хьо суна къинтӀера вала, Дела реза хила дона.